Grüßt euch und herzlich willkommen zu Camping Simulator 3000. Mir hammer jetzt da letztes Mal gestrandet. Und was ich da noch wollt, genau, da is der Deckel. Da machen mer uns jetzt gleich nochmal en Sap Collector, weil ich denk mal, mir werd mer noch ziemlich oft. Alter, da is sogar e Grill. Geil. Bringet mir das Barbecue. Mir werd mer dann bestimmt noch öfter vorbeikomme. Jetzt tu ich da mal überall, wo so Dägeln han, en Harz Collector hiebauen. Irgendwo, wo war dann der Scheiß? Verdammt, da war er. Ich hoff, ich find das dann aa wieder. Ach, das war jetzt klar, dass er den Baum net nimmt. Den dad er nemme, aha. Ware mer mal wieder bei dem alten Problem. Ah, vielleicht müssen die Baum groß genug sei, das kannt aa sei. Okay, ja, dann nemme mer den da. Das schaut ja ziemlich gut aus. Nice. Okidoki. Dann kann ich nämlich den jetzt wieder schnappen. Wunderbar. So. Was wollt ich dann noch? Da gibt's jetzt so, mein ich, eh nix mehr zum Looten. Zumindest nix, was ich noch aufnemme kann. Die hat sich schon um Kopf und Kragen geredet, so wie's ausschaut. Wo wollt ich jetzt hie? Ungefähr in die Richtung, gell? Looten, Loot. Ah, endlich Medizin. Ich glaub, ich mach mir da erscht einmal e Lagerfeuer her. Ich glaub, das is das Gscheite, was ich da kann zur Zeit. Ah, Uhr kann ich net nemme. Da weiß ich immer noch net, was ich mit denen anfangen soll. Muss ich mal studieren. Ich dad jetzt gern so e Bambi jagen. Aber da braucht man Fernkampfwaffen, mein ich, und da hab ich noch keine Ahnung. Irgendwie, vielleicht kann ich en Speer schmeißen oder so, aber ich hab da keen Plan von. Nein, das wollt ich. Lagerfeuer. Ah ja, sowas dad natürlich länger brenne, gell? Das probieren wir jetzt einfach mal. So, dann brauchen wir noch drei Stoaner. Nummer 1, 2, 3. Nehmen wir mal gleich alles, was wir kriegen können. Stöckchen brauch ich ja immer. Du kannst ja direkt aufs Feuer stellen, also an mir dad's net liegen. Ja, genau, da komm her, Bambi. Spring noch eine. Schade. Ja, hauen wir mal irgendwas von dem Gammelfleisch auf wieder. So. Ich weiß gar net, ob der gelangt. Kann man am besten gleich zwei nemme. Dann gehen wir noch gleich auf die Jagd. Zum Saufen braucht ich auch was. Oh, da liegt noch ein Fuß umeinander. Schön. Da is noch ein Pilz. Kurze Zwischenfrage. Der müsst doch da jetzt irgendwo herinnen sei. Im Blumiarium. Ah, da is nix. Es gibt anscheinend Krokodile. Alles klar. Auch nicht schlecht. Un en Haufe Vegel un anscheinend kann ma e Fledermaus fange. Alles klärchen. Clothing, Rabbit Shoes. Oh, do gab's ja noch en Haufe Sache. Bone Armor. Six bones with three cloth. Ah ja, genau, des hab ich eh scho. Des is eh der normale. Also, ich hab noch nimmer, awwer ich wiss halt, wie's geht. Stealth Armor. Ah, do kannt ich ma so en Tarnanzug bastle draus. Okay. Ah, un Rehfell für des Schneegebiet oben, damit ma nimmer so friert. Des war aa ziemlich geil eigentlich. Okay, ich weiß net, für was ich des brauche kann. Des waren Schneeschuhe. Bringt ma awwer aa nix, glaab ich. Health Blend. Aloe. Ah, do kannt ich ma so Tinkturen oder so was mache. Interessant. Do hammer noch nix Neies. Wie schaut's dann do aus? Des weiß ich aa immer noch net, was des ganze Zeigl sei soll. Ich hab aa vor, mir mol e Boot zum Baue un damit mol e bissel so durch die Gegend zum Schippern. Haust eini in Figur. Oh, do hätt ma, glaab ich, drei braucht für dem Scheiß. Ja, definitiv. Cool. Oh, en Kopf kann ma aufhöre. Un des do noch, un des do noch, un des do noch. Haue ma mol glei alles auf, weil is ja wurscht. Was juckt mich des? Dät jetzt gern erscht emol e bissel Alkohol zu mir nemme. Des brauch ich jetzt. So. Un weil do eh so viel Flares umeinander liegen, probiere ma die do jetzt aa glei emol aus. Ui. Cool. Kann ich do des depperte Reh damit abschieße? Des war doch ultra geil. Halt aus. Des han ja ganz annere. Halt, stopp. Halt, stopp. Oh, ich glaab, ich hab Scheiße baut. Weil des ganz annere Munition is als wie die Flares. Ha, Mann, bin ich klug. So, wie schaut's jetzt do aus? Lasset uns essen. Du kannst do jetzt alles sei, wenn ich des sag. Bissel Massephase muss aa sei. So, dann derf ma jetzt halt, nein, nein, falsch, falsch, falsch. Was war des jetzt für e Bug? Wieder e paar Bones ham, 11 sogar. Passt. Des is gut. Okay, damit kannt ma auf jeden Fall Pfeile aa mache. Also muss ich ma irgendwie en Bogen aa mache kenne. Des probier ich jetzt glei aus, ganz ehrlich. Ich denk emol mit dem do. Crafted Bow. Dann brauch ich e Seil, kann des sei? Crafted Bow, genau. Un dann. Yes! Nice! Equip. Jetzt brauch ich nur noch Pfeile. Nochmol ins Inventar. So, wie macht ma jetzt dann so en Arrow? Ah, Feder, denk ich mol, oder? Yep. Un dann entweder des. Nope. Oder des. Nope. Wie denn dann? Ah, okay, des war des gar net. Okay, okay, dann net. Scheiße, wie funktioniert dann des? So aa net. So aa net. Wie soll das funktionieren? Nee. Nee. Verdammt. Nee. Ah, das Crafting-System, ohne Schmarrn. Aber was, da bräucht ich wahrscheinlich noch irgendein Spitze oder so, oder? Und vielleicht irgendein Messer, dass ich das hersageln kann. Okay, dann machen wir das net aus Knochen, sondern probieren wir's mal aus Steckern. Arrows mal 5. Und was mach ich da jetzt draus? Okay. Und weiter? Was ist das jetzt? Was mach ich da? Movement, okay. Was, okay. Was mach ich denn da draus jetzt? Was ist denn das? Was hab ich denn jetzt gemacht? Was ist das? Ein Stock mit einer Feder. Es ist die ultimative Waffe. Upgraded Stick. Kann ich das bitte wegtun? Wenigstens hab ich meine Feder jetzt dadurch verloren. Ein Stock mit einer Feder. Ah, den probieren wir jetzt gleich einmal. Bam, Alter. Da geht ebbs. Ach, so ein Dreck. Ach, scheiße. Ach so, kann ich nimmer nemme. Okay. Kann ich jetzt die Feder wieder irgendwie runnerhauen? Das wär cool. Net? Schade. Der hat ja unglaublich gute Stats. Damage hat er gleich zwei Strich. Was hat die? Die hat ein bissel was über vier. Dafür hat fast kein, ziemlich wenig Blockpunkte. Der wird auch brutal, aber der hat halt fast kein Speed net, den muss ich jetzt mal ausprobieren. Oh, der braucht wirklich übel lang. Er war zwar ansonsten der Burner, aber er ist halt übel langsam. Kann ich mir wenigstens einen Speer machen? Geht das vielleicht? Weak Spear, okay. Was mach ich mir jetzt da draus? Jetzt hab ich einen Speer. Okay. Was kann ich mir da draus jetzt machen? Irgendein Upgraded Spear. So net. So auch net. Wie denn dann? Hä? Was soll ich da jetzt bitte noch dazu tun? Ah. Oho. Den kann ich jetzt aber nimmer weiter. Oder doch? Kann den auch. Cool. So net. Wie dann? Wie dann? Wie dann? Ja, sag mal, was ich da kann. Nö. Ich bin grad leicht überfragt. Aber nur ganz leicht. Alkohol. Es geht wirklich. Es geht einfach wirklich. Cool. WTF, was ist das für ein Apparat? Okay. Hätt ma des schun emol. Ich weiß zwar net, was ma jetzt haben, aber mir haben a was. Kann ich da noch irgendwas mache? Da kann ich noch irgendwas mache. Und was? Ach so, nee, lass ma. Lass ma sein. Okay, was tut jetzt des Ding? Hui, hui! Sir Lancelot on Tour. So. Ah, da kann ich den werfe. Versuche ma mal, auf den Baum zum Zielen. Scheiße. Okay, das Prinzip hab ich verstanden. Ah, dann kann ma den quasi emol zum Brenne bringe. Also explodieren lassen, so. Okay, okay. Jetzt is natürlich dann gleich mal, na, Mann, ja. Ich mach natürlich wieder die dümmste Scheiße, die ma sich vorstellen kann. Ja, bleib noch steh. Bleib noch steh, verdammte Scheiße! Da han doch noch so viel Bambis. Da is noch eins. Geil! Schnell, schnell, schnell! Hau's kaputt, hau's kaputt! Ah, es is schun hie. Nice! Ich habe die ultimative Waffe entdeckt. Sehr geil. Dann hätt ma schun mal Rehhaut. An Kopf brauch ich jetzt net unbedingt, außer ich häng ma en mal ins Zimmer. Ah, des probiere ma doch gleich bei de nächsten aa noch mal. Und jetzt mach des da mal weg da. Des braucht kein Mensch. Ach, net davorlaufe. Du kriegst es jetzt hart von hinten in den Po. Nice. Rehhaut Nummer 2. Und noch mal was zum Freezen. Passt. Also der Speer, der haut echt gut hin, muss ich sagen. Richtig schön. Ja, haben ma wenigstens schun mal Pluspunkte im Crafting-System geholt. Oh, Geld, des brauch ich unbedingt. Jetzt, wenn ich den Hasen aa noch kriegen tät, aber na, des is nur Zeitverschwendung. Des, wenn ich schaffe tät, mein ich, wär ich übel der Pro. Dann kannten se ma eigentlich gleich sagen, wo der Timmy is. Dann kann ich den suche und des Spiel durchspielen. Weil dann bin ich sowieso ultra imba. Okay. Was mache ma denn nun? Gehn ma erscht einmal wieder zurück zu unserm Shelter. Dann baue ma da noch e bissel Scheiße auf. Jetzt wart, auf welche Tasten han denn da jetzt unsere ganzen Waffen? Nö, wollt ich net. Scheiße. Da is schun wieder so en Bastard. Auf den hab ich jetzt aber eigentlich koi Lust. Oder doch? Hab ich Lust auf den Typen? Des Blöde is, wenn dann halt wieder 10 von die annern kommen. Ah, die han zu zweit. Und beten die Bäume an. Es kriegt jetzt en richtig fetten Molotow ins Gesicht. Ich seh halt net, wo ich hischieß. Vielleicht da. Scheiße. Scheiße. Naja, ich hätt's halt vielleicht anzünden können. Hau jetzt, hau zu, hau zu. Ah, nix da, nix da, nix da, nix da. Ja, gege zwoa haut's doch ganz gut hie eigentlich. Na, möchst du aa noch? Kumm, du kriegst aa widder was. Ja, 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 dann haue mer widder ab, gell? Ah, is halt vielleicht die Taktik do. Ins Gesicht. Wow, wie weit dass die springe kenne, ey. Bist du behindert? Oh, nix do. Die bleibt jetzt bei mir, das is jetzt mei Spielzeig. Na? Du gheerst jetzt mir, schöne Frau. Ih. Ah, koi scheene Titten. Wo war denn do jetzt mei Feier? Do bin ich schun widder e bissel zu weit gelaufe, gell? Na ja, was brennt jetzt do? Ach, sei. Okay. Nemme mer uns mol e bissel Zeig von dem mit. Beziehungsweise, na, die verbrenn ich auf jeden Fall. Dann krieg ich wenigstens mol widder e bissel Rüstung zusamme. Was nemm ich denn? Des do. Okay, noch zwoa Stoaner. Ach so, Steckern brauch ich aa noch. Hammer ja alle do, is ja alles kei Problem. Ich hätt halt vorher die Molotovs echt anzünde kenne, awwer des war schun widder göttlichst von mir. Bitteschön. Ach nö. Kummt jetzt. Do, eine ins Feier. Ins Feier. Kumm, eine mit dir ins Feier. Do eine, do eine. Ja, hallo. Meinst du, dat do mol Feier fange? Gut. Passt. Der hat noch en Zahn verlore. Wo is jetzt der Zahn hie? Scheiße. Dann halt nicht. So, wo is denn die gute Lady? Die hängt do hinten. So gfallt mer des Spiel, muss ich sage. Einer nach em annere, do kann mer dene wenigstens e bissel ankomme. So. Dann widder e bissel Zeig für die nächsten Feiermacher. Was is des do eigentlich für e Ding? Ah. Ach so, mir kenne nimmer mehr mache. Dann craften mer uns doch auf jeden Fall gleich emol bissel Armor. So. Dann nemme mer jetzt die Knöchelchen do noch. Oh. Cool. Was sollt ich denn eigentlich mit de Kepf mache? Ah, die kann ich eh nimmer nemme. Passt do. Brauch ich eh net. Okidoki. Dann mache mer noch den nächsten Armor. Jetzt hammer noch siwwe. Jetzt, wart, wie viel brauch ich? Passt. Perfekt. Das schaut ziemlich gut aus. So. Nice. Der hat jetzt gern, ach so, an die Fieß hammer jetzt aa noch was dazugekriegt. Okidoki. Dann geh ich jetzt auf jeden Fall mal Richtung unsere Shelter. Irgendwo da hie. Karte, wie weit hab ich denn noch? Ah, bin eh gleich da, mein ich. Optimal. Oder ich lauf ja in die richtige Richtung, so ungefähr. Jo, weil da unten is, glaub ich, nix mehr. Das muss schon passen. Ah, da war sogar einer ganz in der Näh, wenn ich mich net täusch, oder? Sehn mir jetzt gleich. Ah, da is Flugzeug. Seh ich das richtig? Jupp. Das heißt, da is der nächste. Yep. Optimal. Da mal kurz zwischenspeichern. Nehmen wir mal den da. Und dann gehen wir zum Heisel. Das steht sogar noch. Und unser Feuer da drin brennt auch noch, wenn ich das richtig seh. Hallo Hasi. Okay, in unser Falle is nix getappt. Schade eigentlich. Ah ja, Wasser. Endlich. Endlich. Ich kann mal aus dem Ding außerdringen. Verpisst euch. WTF, Mann, haut's doch ab. Ach, fuck. Nein, da kommen schon wieder übel vee und ich hab nix gespeichert. Mann. Verdammt, verdammt, verdammt. Ich hau ihm jetzt so richtig auf die Nüsse. Die fallen wenigstens echt schnell um, das is gut, das is gut. Das gefällt mir. So können wir weitermachen. War's das jetzt wieder? Da rushen sie umeinander. Ich schnapp mir jetzt einfach mal irgendeinen Kollegen da. Fuck, wo liegt denn der? Is der jetzt weg? Da liegt er. Der kommt jetzt mit zu mir in die Bude. Das Feuer, glaub ich, halt aber nimmer vee aus. Naja, wurscht. Nochmal zwischenspeichern. Das is auf jeden Fall der perfekte Platz für ein Camp, das hab ich schon gesehen. Aber man muss die Gefahr lieben. So, die Falle rentiert sich auch ziemlich, muss ich sagen. Is ganz schön nice. Ah, passt, das hat's noch fertig gemacht. Dann tät ich mir da gern ein richtiges Feuer einer. Es kämpft jetzt da net da draußen umeinander, oder? Danke. Dann werd ich da nämlich mal nächtigen jetzt. Na komm. Wie spät hammer's denn? Früh morgens. Das is recht. Okay, wo han unsere netten Nachbarn? Machen die widder en Strandspaziergang. Na, schaut gut aus, passt. Dann hab ich quasi einigermaßen mei Ruh von dene Deppen. Zähne oder so liegen jetzt do aa net umeinander. Ich werf mit Stein. So. Auf jeden Fall mach ich mer noch emol e zwette Falle hie. Do drinnen mach ich mer jetzt gleich emol e Großfeier. Langsam komm ich echt nimmer klar mit de ganze Tasten do. Bonfire, fire pit, a longer lasting, a large, longer, seen from afar. Passt. Also des, glaub ich, is des einzige Feier, des, wo ma ewig oft widder azünden kann, wenn's is. Was ungefähr perfekt für mich is. Ich brauch noch zwei Steiner. Do is einer. Den nemme ma noch. Gleich noch e paar Steiner zusammensammeln. Gut, hammer genug. Kann ich's von draußen fertig machen? Passt. Sehr schön. So. Dann trinken ma nochmal. Weil's eh grad regnet, des passt. Dann kann ich mer jetzt do noch e bissel was auf den Grill schmeißen. Inventar brauch ich. Jetzt hammer ja ziemlich viel. Was kannt ich denn dann noch verbrennen? Hab ich irgendwie. Ah. Aus dem Zeig weiß ich jetzt sonst eh nix zu machen. Ich kann zwar aa so Totems machen, aber keine Ahnung, was die bringen sollten. Vielleicht kann ich mer do mei Revier markieren oder so. Vielleicht machen die anderen des aa, also Kannibalen des aa so. Des kann sei. Weil dann kemmen se nämlich eventuell nimmer zu mir her. Was ich sehr begrüßen tät teilweise. In der Falle is immer noch nix. Schade eigentlich. Dann hauen ma uns den guten Orm aa noch hintere. So. Dann hammer jetzt do noch nochmal acht. Krass. Kann ich mer, mein ich, eh schon den nächsten machen. Oder wart ich noch, vielleicht fallt mer noch was anderes ein mit die Knochen. Okidoki. Dann tät ich sagen, war's des jetzt mal für die neunte Folge? Ja, die neunte Folge. Langsam, glaub ich, komm ich e bissel durcheinander mit dem Schmarrn. Okay. Dann werd ich in der 10. Folge, Jubiläum, jawohl, mich mal e bissel um mein Innenhof do kümmern und Fallen aufstellen und sonst was. Vielleicht aa e bissel was am Zaun noch machen. Bissel was craften auf jeden Fall. Und es hört sich nach em guten Plan an, ja. Dann sag ich, macht's es gut, habe die Ehre, bis zum nächsten Mal.